Hari ini yaitu mancing kembali temanku bersama dua orang teman yang rada greget nih ini. Baik itu kameramen mau mencoba mancing katanya temanku, dan saya malah disuruh jadi kameramennya. Wis ndak apa-apa cah. Wis delok iso mancing aja. Oke, itu pelampungnya tetap diam saja. Wih, tapi gerak coy. Ternyata gerak ini kena mendak ya. Oke, mantap. Ternyata kameramen bisa mancing juga, cah. Wih, ini dapat babon water cakul ya. Nah, seperti ini. Ukurannya ya lumayan, ini juga lucu, cah. Jangan lupa subscribe. Babon bisa.